Joe Lesjongard, mersi ou'nn resevwar lekip Inside News dan ou biro pou sa interview la. E toutswit, nou rant dan le vif du sujet, nou finn aprann ki ou pe retourn o MSM. Dir nou enn ti kou, globalman, ki'nn pous ou ver sa desizion? Mersi, e les mo salie bann oditer e bann lekter de Inside News. Ou kestion, se lakestion fondamantal ki bizin poze dan desizion ki mo'nn pran. Parski mo finn anons piblikman ki mo'nn pran ladesizion pou al donn enn koudme a laktiel Premie Minis, Pravind Jugnauth, e anmemtan retourn o MSM. Ou rapel, e ou bann sirman oditer e lekter pou rapel ki mo ti debit mo karyer o MSM. Si mo finn pran sa desizion la azordi, se enn tipe enn retour o sours, kot mo'nn koumans mo karyer politik, me se lasitiasion politik ki pe prevalwar dan lepei ki'nn motiv mo desizion. Depi enn sertin nonb de tan, mo ti'nn met mwa an rekil de lapolitik, epi ena bann period de fin dane, e sa inn permet mwa reflesi ankor enn tipe plis, e ki'nn permet mwa ariv a sa desizion la. Premie kiksoz, se ki lasenn politik Moris inn ena bann sanzman fondamantal avek bann resan evennman ki finn ena. An premie lie, larive du PMSD e de Xavier-Luc Duval dan lopozision e lanominasion de Xavier Duval kom lider de lopozision. Ou kone, nou dan enn faz de tranzision. Sa faz de tranzision la, li, anou dir, reamenn lesikie politik dan enn period de tirbilans, e apartir de la, mo panse ena bann sanzman fondamantal. Larive de Xavier-Luc Duval, mo'nn dir li, li'nn retourn dan lopozision, se so desizion, me selman, li vinn blok travay lopozision. Kifer mo dir sa, mo explik mwa. Xavier Duval, li ti dan gouvernman, li ti dan gouvernman Ramgoolam, li dan gouvernman de Sir Anerood Jugnauth, e azordi, bann sirkonstans ki li'nn explike fer li retrouv li dan lopozision. Li pa pou fasil pou travay dan lopozision, e li pou presk inposib pou travay kan li'nn finn okip le pos de lider de lopozision. S'il est vrai ki nou konstitision dir ki selwi ki dan lopozision e ki komann enn mazorite, kouma nou dir, li nome kom lider de lopozision, mo panse li ti pou saz si Xavier Duval ti'nn atann ankor inpe, apre lerla li pran le pos de lider de lopozision. Pou mwa la, lopozision pa pou kapav fonksione. Mintnan, dotan plis ki nou ena plizier divizion dan lopozision. Momem, mo'nn al siez kom indepandan, parski mo'nn demark mwa e mo'nn demisione de lansien parti ki mo ti ete, le Mouvement Patriotique. Se apartir de la ki mo'nn pran mo desizion pou dir ki vwala lasitiasion kouma li ete, mo vomie al ed mo pei pou avanse, e lerla ki mo'nn pran ladesizion pou al donn enn koudme enn nouvo, enn zenn Premie Minis ki, kan li'nn koze, li'nn demontre so volonte pou travay e fer pei avanse. Wi, kan ou dir ki le depar de Xavier Duval du gouvernman e son antre kom lider de lopozision finn inpe enn deklik de ou desizion, eski ou panse pou fer enn kontrepwa, setadir ki ou rant dan gouvernman pou fer enn pwa vizavi du lider de lopozision, parski zot apartenir a mem group etnik? Non, pa enn kontrepwa, hein, mo fran avek ou. Mwa, mo bizin gete kouma mo kapav fer mo travay an tout serenite. Mo bizin gete kouma mo kapav exers se travay de parlmanter. Li inportan. Par exanp, mo dir ou, ou konn mwa, dan parlman, mo pa pou res trankil, mo pou poz mo bann kestion, mo pou intervenir kan bizin intervenir. Or, mo trouv mwa dan sa difikilte pou travay, dan le sans ki nou pou ena enn lider de lopozision ki inn fer parti de bann presedan gouvernman, kot azordi li pou al kestionn limem dan bann desizion ki li'nn pran. Sa se enn laspe de soz. Deziem, mo'nn dir ou, enn lopozision fragmante. Enn lopozision fragmante depi le rezilta de 2014. Ou pou rapel kouma fini per eleksion, rezilta fini tonbe, Lalians Rouz Mov perdi eleksion. Enn de premie deklarasion di lider di MMM, se ki nou kas bann avek le Parti Travayis. Alavey, nou ti lor enn sel platform, nou'nn eli ansam. Lelandime, letan rezilta tonbe, nou kas bann. Setadir, sa laranzman ki ti ena e laranzman ki lepep inn donn so sipor, mem ki nou'nn perdi, hein, me kanmem ena bann dimoun ki'nn vot nou. Kot lepep inn donn so sipor, laranzman la inn kase. Nou'nn vini koumsa ziska larive de Xavier Duval. Alor, pou mwa, prinsipalman, se seki mo'nn dir ou. Setadir ki mo bizin kapav fonksione dan laserenite e mo bizin kapav trouv mo pei avanse kan mo pe fer tel travay. Or, valer di zour. Or, valer di zour. Larive de Xavier. Larive de Xavier dan lopozision avek le Parti Travayis, le dernie rasanbleman ki'nn fer pou konteste lanominasion de Pravind Jugnauth, li demontre klerman ki nou pa pou kapav ariv a enn sitiasion de konpromi e enn sitiasion ki permet enn lopozision travay ansam e fer travay ki bizin fer. Joe Lesjongard, ou ti dan le MSM, ou kit le MSM, sirman otour enn litiz kelkepar, nou pa pou rant dan detay la, me azordi, 2017, ki kondision finn reini pou ou retourn laba an tout serenite? Get sa, ou pe poz mwa sa kestion la, mo pou reponn ou an tout sinserite. Ou dir mwa, mo kone ki rezon mo'nn kit le MSM. Azordi, sa rezon la, li pa daktialite azordi. Mo'nn dir li, nou'nn sirmont bann diferans ki ti ena ant mwa-mem e le lider du MSM. Quelles sont les conditions ki'nn reini azordi pou mo fer sa so la e mo retourn o MSM? Se sinp. Mo pa kapav nie ki depi ki mo'nn koumans mo karyer politik, mo'nn milite pou ki Pravind Jugnauth vinn Premie Minis sa pei la. Mo ankor rapel, lor lestrad, an 2005, letan nou pe fer kanpagn ansam avek MMM alepok, mo ti dir sa. Nou le ki Pravind Jugnauth vinn enn zour Premie Minis sa pei la. E azordi, kan li pe aksed sa pos la, dan sitiasion ki li pe aksed a sa pos la, mwa, mo'nn pran ladesizion pou al donn li koudme, parski sete sa inpe mo langazman politik alepok, kan mo ti'nn debit mo karyer politik. E mo'nn pran sa desizion la, parey, an tout serenite, an tout liberte, e sa fer mwa plezir pou ale donn Pravind Jugnauth sa koudme la. Ki ou pe atann an retour? Mo'nn dir li, se san kondision, mo pa pe atann nanye an retour, mwa. Okontrer, mwa, mo pe anvi donn kiksoz. Wi, me kouma enn PPS oubien enn minis, ou pou pli kapav... Non, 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 mo'nn deza dir li sa. Non, mo pa dakor ek sa largiman la, mwa. Mo pa dakor ek sa largiman la. Mwa, mem kouma enn depite, mo ti dan lopozision, mo ti servi mo manda. Se vre ki dan le gouvernman, mo pou kapav servi plis mo bann manda, me enn pos kelkonk n'est pas dan mo lazanda. Mwa, mo le retourne donn Pravind Jugnauth enn koudme, donn mo pei enn koudme, san okenn kondision. Ki ou ena pou dir a ou bann detrakter a Joe Lesjongard, bann detrakter ki dir ke mintnan nepli Joe Lesjongard, se Joe Lesjongard, telman ou finn sanz parti? Fode pa zot bliye mo bann detrakter. Kouma ou dir, se mo bann detrakter, zot pou kritik mwa. Me selman fode pa nou desann dan labases. Sa mo pa dakor avek sa. Zot kritik mwa, mo'nn sanz parti. Les mo explik bien le rezon pou dimoun konpran kan mo dir sa. Mo ti'nn kit le MSM. Mo'nn kit le MSM, e pa bliye, mo ti'nn res 9 mwa kom indepandan kan mo ti'nn kit le MSM. Lerla mo al zwenn le MMM. De eleksion, mo'nn dibout ek le MSM. le MMM, pardon. E mo'nn dir dan dernie eleksion, Paul Bérenger ti avoy mwa pou al mor dan nimero 14. Selman mo dir, Bondie gran, mo'nn retourn dan parlman. Me ki fer mwa kit le MMM? Seki fer mwa kit le MMM, pa bliye, mo dir sa bien, mo bann detrakter, pa mo tousel inn kit le MMM. Se enn seri de demision ki ena o MMM. De surcroît, le deputy leader, Alan Ganoo, inn kit le MMM. Bann dimoun de longue date ki ti dan le MMM inn kite. Inn kite parski le leader Bérenger n'a pa le get larealite an fas, n'a pa le fer plas pou enn nouvo zenerasion de politisien. Sa ki fer mwa kit le MMM ale. Lerla nou deside. E li bon, ou kone, mo'nn dir li, mo redir li ankor. Sink kamarad kree le Mouvman Patriotik. E mo'nn deza mansione ki sa sink kamarad ki'nn kree le Mouvman Patriotik. Nou kree le Mouvman Patriotik pou ki nou ena enn lot fason de fer lapolitik. E kan nou pran ladesizion pou kree, nou atann bann lezot kamarad kouma Alan Ganoo, kouma Atma Bama, kit le MMM vini pou nou finaliz lakreasion di Mouvman Patriotik. Mintnan, ki fer mwa kit le Mouvman Patriotik? E mo kler lor la. Nou ti panse ki avek Alan Ganoo, nou kapav fer lapolitik otreman e ena enn lot vizion de lapolitik. Me kouma Dokter Sorefan inn dir, se pa mo parol, se le parol de Dokter Sorefan, Alan Ganoo, li pir ki Paul Bérenger. Azordi, li ena akapar le Mouvman Patriotik. Le Mouvman Patriotik, se enn klik ki pros avek li, e se pourkwa mwa, mo ti konteste alepok. Se kelkin, mwa, ou kone, mwa, mo travay dan ladisiplinn e dan lariger, mwa. Mo pa ti kapav travay avek Alan Ganoo parski li telman indisipline. Se kelkin ki, kan ou fer bann reynion, kan ou fer bann konferans de pres, be, li toultan an retar. Alor, ena bann kiksoz koumsa ki'nn arive, ki'nn fer mwa bouze. Epi mo ti dir ki mo pou siez an indepandan. Epi bann evennman ki'nn vini, inn amenn mwa pran desizion ki mo'nn pran. Si Pravind Jugnauth pa ti'nn aksed o pos de Premie Minis, kikfwa mo pa ti pou pran sa desizion la. Wi, ou finn eli sou labannier de lalians MMM, Parti Travay, so dernie eleksion. Zordi ou pe kit zot, se pa enn tipe enn traizon? Non, kifer enn traizon? Samem taler la mo ti'nn dir ou. Kouma rezilta eleksion zeneral 2014 inn tonbe, lalians MMM Travayis mem inn eklate. Mo'nn dir ou sa, mwa. Se, ou kone kot traizon ete? Les mo dir sa ou bann dimoun ki pe ekout mwa. Traizon vini kan nou'nn kas Remake alepok. Si zordi Remake ti'nn existe, sa pei la ti pou ena enn lot destin zordi. Li malere ki li'nn ariv koumsa. Me sakenn asim so responsabilite devan listwar. Wi, dernie ankor, kouma ou trouv sa pasasion de pouvwar la? Eski ou panse Pravind Jugnauth kapav fer enn bon Premie Minis, mem si ou touletan ou dir ou lager pou li vinn Premie Minis? Mintnan ke se soz fet, eski dan ou am e konsians ou panse li pou kapav fer enn bon Premie Minis? Mo anvi ki li fer enn bon Premie Minis, e mo explike kifer. Mo panse dan nou pei ena bann realite ki nou kone. Pravind Jugnauth inn milite depi enn bon nonb dane. E li'nn pas par bann moman difisil. E sa li normal an politik sa, hein. Lapolitik se pa enn flev trankil sa. Nou bizin aksepte kan nou fer politik. Azordi, li'nn aksed a sa pos la. Mwa, mo pa dakor ek bann dimoun ki ziz li avan ki li donn se rezilta ki bizin done. Nou bizin kapav les li fer so travay. Pou ariv enn moman kot nou pou ziz li. Pou ariv enn moman kot lepep la pou ziz li. Me an atandan, li bizin kapav fer so travay. Mintnan, eski li ena lemwayin? Eski li ena lezouti neseser pou perform dan sa pos la? Mwa, mo dir wi, mwa. Li'nn koumanse oba de lesel, fode pa nou bliye ki li'nn koumanse kom enn konseye minisipal. Li'nn monte, li'nn vini, li'nn asim bann ot responsabilite dan lepei, e azordi, li Premie Minis nou pei. Alor, lexperyans neseser, mo pena okenn problem lor la. Deziem zafer, lapersonn limem. Mwa, mo not enn profon sanzman dan Pravind Jugnauth, dan le langaz, dan lapros. Dan le langaz, mo ankor touzour rapel, dan lakour, kan ti rann zizman lor so kes, li ti fer enn deklarasion, li ti dir ki mwa ek mo fami, nou kone ki soufrans nou'nn pase. Sa se enn premie deklarasion. Enn deziem deklarasion, li ti fer referans a Bondie dan fet ki ti fer pou mark lane sinwaz. E yer, le 1er fevriye, dan so diskour ki li'nn fer o mond, li'nn fer referans a bann soufrans nou bann zanset. Li'nn fer referans a bann desandan ki'nn vini apre e ki pas par bann moman difisil. Sa langaz la, mo mari kontan ki li tenir sa langaz la. Setadir ki, pou mwa, inn ena enn seminman e sa seminman la inn fer li azordi demontre a lapopilasion ki ena bann valer an ki li krwar e ki ena bann valer ki li pre pou defann. Mintnan, li'nn remanie so kabine. Mintnan, se a so lekip toutotour li, donn li koudme neseser pou ki li kapav realiz seki li'nn promet a lapopilasion. Si sa bann kondision ki mo pe dir la, zot reyini, zot permet li avanse, mo pena okenn dout ki li pou fer enn bon premie minis. Wi, me bann opozan pe dir koumsa ke, ou pe dir koumsa, li finn aprann, li koumanse konseye minisipal, mo konpran la, li pa finn, bann opozan pe dir koumsa, se le fils ki finn gagn la bénédiction du père, e se enn formil ki pa sin lespri. Si le fils pa gagn bénédiction du père, be kisannla ki pou beni li? Mwa, sa mo dir sa bann opozan ki koze la, fode nou konpran ki nou koze. Dan sa bann opozan la, zot tou inn donn benediksion zot zanfan. Que je prends la famille Ramgoolam, mo pran lafami Duval, mo pran lafami Uteem, mo pran lafami Mohamed. Tousala inn donn benediksion, pou site ke kelke-zin, hein. Alor, nou pa kapav dan nou pei ki ena 1.2 milion dimoun, nou koz koumsa. Dan enn fami, mo donn ou enn lexanp. Dan enn fami, si papa la enn medsin, ki li pou dir so zanfan al fer? Be mo ti a kontan to vinn enn medsin enn zour. Mwa, mo enn inzenier. Ki mo dir mo bann zanfan? Mo ti a kontan zot vinn inzenier enn zour. Sa li normal sa. Mintnan, demin, zanfan la inn vinn enn inzenier. Be mo pa gid li dan seki li pe fer? Mo lexperyans ki mo ena la, mo pa servi li? Mo bizin kapav servi mo lexperyans e mo pas li. Se sa le relais qu'il faut passer. Mo pa trouv nanye de mal ladan mwa, sa laspe la. Mintnan, zot pe kritik sa pasasion la, be inn fer dapre nou konstitision. Si nou konstitision pa ti prevwar sa, pa ti pou kapav fer li. Mo pa panse ki enn prezidan de la Repiblik, li pou al fer kiksoz ki kont nou konstitision. Alor sa inn prevwar dan la konstitision. Mintnan, sa bann opozan ki pe kritike la. Azordi, le leader de l'opposition, limem ena kelke tan de sela, li ti dir li ti dakor avek sa pasasion de pouvwar la. Me kouma ou kapav dir ou dakor ek enn pasasion de pouvwar, apre ou al fer enn lamars devan parlman, ou dir ou pa dakor? Nou bizin konpran ki nou anvi dan lavi. Zordi ou pe retourn o berkay, o MSM, kom enn sinp manb, alor ki ou ti ale, ou ti kit le MSM antan ke prezidan di parti. Se pa enn demosion? Pe inport ki ete, dan lavi ou bizin kapav aksepte sertenn kiksoz. Se pa parski ou fer lapolitik a enn nivo ki ou pa kapav ed ou bann dimoun. Mwa, mo'nn konpran sa. Lane ki'nn pase, bann lane ki'nn pase, inn montre mwa kiksoz. Mo'nn travers ledezer parey kouma bann lezot kamarad inn traverse. Me mo'nn tir mo leson dan sa traverse di dezer la. Azordi, mo le vinn enn politisien ki mo ego inn vinn tipti koumsa. Li pa pou disparet, me mo le ki li vinn tipti koumsa. Mo le ki mo laspirasion personel, li vinn an dernie. Laspirasion mo bann mandan, bann dimoun sa pei la, vinn an premie. Mo le ki mwa, kom enn politisien, azordi, mo kapav, an tout serenite, fer mo travay. E li bon ki mo dir ou, Zordi, mo lespri enn lespri apeze. Mo pa dir mo pa'nn fer lerer. Mo'nn fer lerer. Me selman kot mo'nn fer lerer, mwa, mo ase gran mwa pou dir, eskiz mwa, bann dimoun ek ki mo'nn fer lerer. Mo donn ou enn lexanp, pa pli tar ki yer, dan komemorasion labolision lesklavaz, mo'nn zwenn bann ansien MSM, bann aktiel lemer, bann aktiel konseye konsey distrik, zot vinn salie mwa, be sa fer mwa plezir. Seki inn arive avan, nou bizin kapav efase, nou bizin kapav pardone, sinon nou pa pou kapav avanse. Ena enn koze ki dir ou, enn koze inportan ki dir ou, pena nanye de permanan dan lavi apar le sanzman. Me ou bizin kapav parfwa sanze pou ou kapav avanse. Wi, me Joe Lesjongard, inn dir ki ou pa demander, me si demin ofer ou enn pos de responsabilite, minis par exanp, ou pa pou refize? Get sa, ou si la, li ve dir boukou de soz. Mo'nn deza dir ou, mo pa interese. Mo pa interese. Ou bizin konpran sa e ou bann oditer, ou bann lekter konpran sa. Mo pa interese okenn pos. Mo anvi travay. Kot mo ete, fer mo travay. Epi, seki ava arive an kour de rout, li ava arive. Enn dernie kestion, Joe Lesjongard. Ki ou mesaz pou lapopilasion dan sa turmoil politik la, aktielman? Ou kone, lapopilasion de Moris, parfwa, anou dir, li inpe debalanse par bann sitiasion politik. Me dir bien ki bann sitiasion politik, li toultan koumsa. Parfwa ena deo, parfwa ena deba, ou bizin kapav aziste ou avek sa bann sitiasion la. Selman, nou bizin, apre enn period kot lamer inn move, lamer retourn trankil. Mwa, mo panse nou pou rant dan enn faz de trankilite, de stabilite. Tou dimoun bizin met zot o travay. E mo panse lapopilasion dan son ansanm bizin donn le Premie Minis nou pei koudme ki bizin, nou travay, parski lavenir nou bann zanfan depan lor ki nou anvi konstrir. Lavenir de nou bann zanfan napa depann lor ki nou manifeste, nou fer bann kiksoz ki pa bizin fer. Mo pa dir pa gagn drwa manifeste, bizin manifeste. Me nou bizin manifeste lor bann size ki permet nou avanse e nou pa manifeste lor bann size ki fer nou rekile. Sa li inportan. Se pourkwa mwa, de le depar, sa manifestasion ki ti fer kont nominasion Pravind Jugnauth la, mwa, mo ti'nn dir mo pa pou partisipe, parski sa pa permet nou avanse sa. E mo'nn donn ou larezon, parski enn dimoun dan sa manifestasion la, li ek so lekip, zot mem inn dakor pou ena sa. Alor, mwa, mo panse lepep de Moris, se enn pep eklere, se enn pep intelizan. Sa gouvernman la, so manda pa ankor fini, bizin donn li lokazion fini so manda. E alafin di zour, kan eleksion vini, lepep pou deside. Eski bizin rekondir zot o pouvwar ou non? E an tout demokrasi, hein, kan dimoun dir demokrasi menase, ena problem, me non, a sak fwa nou ena eleksion ki bizin dan sa pei la. E mo fier, mwa, a sak fwa ki rezilta eleksion inn tonbe, le perdan, li'nn konn retir li kouma bizin retire, e le gagnan, li'nn instal li, li'nn form so gouvernman. Alor, mwa, a sa nivo la, mo pena enn sou traka lor la. Le mo de lafin, Joe Lesjongard, enn zour arive ou vinn Premie Minis, ki ti pou priorite ou ti pou adrese? Ou kone, mo panse, zanfan nou pei, zanfan nou pei, zot bizin lamour. Zanfan nou pei bizin lankadreman. Zanfan nou pei bizin kapav trouv zot lavenir. Me tousala, fode zordi ki zanfan nou pei on board. Fode zordi zanfan nou pei konpran nou pei. E pou ki zot konpran nou pei, mo panse, mwa, zot bizin angaz zot. Alor, mwa, le mo de lafin, ok, se ki nou bizin angaz nou. Nou ena enn Premie Minis ki zenn, li ena enn long karyer politik divan li. Mo ti a kontan ki lazenes angaz zot opre de Pravind Jugnauth e ed li pou konstrir enn Lil Moris meyer. Joe Lesjongard, depite de la sirkonskripsion nimero 14. Mersi bien pou sa interview la. Mo dir a la prosenn. Mersi boukou.